Hywel dwi a dwi'n cydlynydd adran chwaraeon gyda Cyngor Sir Gaerfyrddin. Wel, ers o'n i'n ysgol oedd diddordeb gyda fi'n chwaraeon, a ni'n gwybod tan y maes chwaraeon o'n i moyn i fod yn chwaraewr rygbi proffesiynol. Oedd y nod ar y dechrau, ond o'n i ddim digon dda i fod yn hynna. Ond wedyn gweithio yn y maes, a trwy wneud ystyriaeth chwaraeon, dis i mewn i fod yn ar y beics gyntaf, rownd ysgolion yn wneud yr hyn proficiency test. A o fyna o diddordeb a cyfle i fod yn llawn amser gyda'r Cyngor Sir. Beth byddwn ni'n wneud yw cael amrywiaeth o sgiliau gwirfoddoli, so fe'n allan a rhoi amser, achos dyddi hyn, mae hwnna'n rili bwysig i ni, pobl sydd gyda profiad. Yn enwedig yn maes chwaraeon sydd gyda ni, byddwn ni'n annog unrhyw un i fy mas a gwirfoddoli, a cael gymaint o phrofiad as sy'n bosib o fewn eu clybiau neu yn eu ysgol. As mae hwnna'n fwy bwysig i ni rili na qualifications gyda pobl ar bapur, bod yno'r profiad a bod nhw'n gallu siarad â pobl o fewn sawl maes rili, sy'n bwysig iawn. Un o'r mis mwyaf yw bod ni jyst yn chwarae rygbi a pêl-droed a wneud chwaraeon trwy dydd, a mae llawer mwy yn swydd na hwnna. Ni'n gweithio gyda pobl o sawl cefndir gwahanol yn y cymunedau. Ni'n gweithio gyda oedolion, i annog nhw i fod yn fwy actif yn eu bywydau gyda'i plant. Mae sawl maes o fewn chwaraeon ni'n gweithio gyda, yn anamal iawn i ni gyda tennis racket neu pêl yn ein dilo, ond mae'r swydd yn un hwylus iawn i cael wneud. Pryd des i mewn i'r adran, des i mewn fel swyddog ar y pryd, 5-60 oedd enw'r swyddog, a nawr mae fe'n Actif Young People, a felly bod rai pobl sy'n gwylio hwn wedi gweld nhw yn ei ysgolion. Mewn yn darparu cyfleoedd chwaraeon o fewn yr ysgol, ond dwi wedi bod yn ffodus, oedd gweithio'n galed, dwi wedi bod fod yn rheolwr ar tîm nawr, a mae hwnna bach fwy boring na fod yn swyddog. Gwaith papur dwi'n gwneud mwy dyddi hyn, ond disgwyl mewn i beth yn ein cymunedau sydd angen i ni hyrwyddo, beth sydd eisiau ni cefnogi i wneud yn siŵr fod pobl sydd gar mor actif a phosib. Wel, dwi wastad wedi bod yn homebird, is i bant i coleg yn ddim yn mwynhau y llawer, ond dwi'n mwynhau byw a gweithio yn Sir Gar. Dwi'n nabod llawer o bobl yn yr ardal dwi'n gweithio. Dwi'n hoffi'r ffaith bod fi'n gallu siarad Cymraeg, a mae llawer o bobl dwi'n gweithio gyda'n ffrindiau hefyd. Mae Sir Gar yn ardal arbennig o ran cymdeithas, a bydden ni'n digwydd mae fe'n lle arbennig i weithio, a dwi'n mwynhau weithio yn Sir Gar llawer. Yn sicr mae'r Cymraeg yn hollol bwysig yn ein swydd i, achos ni'n gweithio gyda ysgolion, a mae rhaid darparu trwy gyfrwng y Gymraeg, hefyd yn ein cymunedau. Ni'n gweithio llawer gyda clybiau chwaraeon, a mae rhai o nhw sy'n gret yn darparu trwy'r iaith Gymraeg, felly mae'r cael cyfle i siarad gyda nhw yn eu iaith maen nhw'n moyn yn bwysig iawn. Ac hefyd, mae fe'n eitha cŵl nawr i siarad Cymraeg, os chi'n dilyn pêl-drod i weld beth maen nhw'n wneud o ran y iaith Gymraeg. Mae fe'n tyfu, a mae plant yn gallu mwynhau y ffaith bod nhw'n gallu nawr siarad a ni fel swyddogion trwy gyfrwng y Cymraeg. So i gyd mae'r iaith yn bwysig iawn.